Choro koczka, czyli Pan Kotek był chory, wersja śląska. Czyta Johanka. Stary kot był chory i leżał w prykolu. I przyszoł kot dochtor. „Jak sie mosz, bykolu?” „Niehersko, dochtorze.” I szłapa wyciōngo do niego. Dochtor za puls chycił, płuca ôklupoł i padoł: „He, za fest żeś sie przeżar, mój mały huncwocie. Skiż tego bydziesz leżoł, a niy tyroł po płocie. Fest źle z tobōm, kocie, mosz gorōnczka i mdłości. Niy zaglōndej na mie, niy rōb takij minki, bydziesz dugo leżoł i wcinoł papinki. A teroz, kocisko, dostaniesz przestroga. Jak wylyź chcesz ze swego barłoga, nic żrać niy bydziesz, nic szkłodzić. No, można ino trocha papinki. Broń Boże wusztu, ciasta, no i szynki.” Musioł nieborok srogo ponyś kara. Tak sie i z wami, dziecka, stać może ôd łakōmstwa. Szcześ Boże!